Mingkala pawng ne pi sung do sin hit pit ku puai ro do choi ro ya tu e te ro mya ne mi ba pi tu mya mingkala pawng ne pi sung pi phaya takhin kong chi pe ba se lo isu tong me ta pu ta ba le along na le do data saka ne silin pyochia sui khun pi yan tim pia ba le. Tuzing ah kan Laimi nih kan sunhsak bikmi Lai tho ah a ra khomi nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Atu October hi kan nih kan Laimi nih kan cinthlakmi kan zun caan a si, kan kum thar caan a si. Cucu atu ah Hluttaw ṭha nih a chim bantuk khan Tidim peng ah khuado puai an ti i an tuah cang. Sai taktak in an tuah. Nihin ah hin Falam peng ah Fang-er puai tiah min an bunh i hlawhtling taktak an tuah an i tim ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kanmah Hakha zong Hakha ti ko si Lai aa ti deuhmi nih hin tho kan ti. Cucu kan tuah vemi si. A sungsang taktakmi nikhua a si. Hi nikhua hi si kho sehlaw cu Laimi aa timi Chin lu paohpaoh nih ni nikhat te hi tuah khawh si law ti hi kan saduhthahnak a sau ngaingai cang. Sihmanhsehlaw kan tuah khawh rih lo. Thla kan cam lai i kan tuah khawh te ko lai. Tuzing ah university i upa a rak ṭuanmi pakhat nih a timi cu Salai Ṭih Mawng U te hruainak in hmunkhat te kan tuah lai i a min ah a herh a si le khuado puai zong kan bunh ko lai. Cuti kan tuah a si ahcun a ṭha tuk hnga kan ti bale a ti. Le cu bantuk lungthin cu kan neih khawh hau. A tho thengtheng, a khuado puai thengtheng, a fak e puai, kumci ti bantuk si loin khan a ṭha bik min zong kha lak i atu an ti bantukin October ni 26 le hika ka hrawnghrang kha zarh thumnak hrawnghrang kha kan tuah khawh si ahcun a ṭha tuk te ko lai, kan i zuam cio lai, thla kan cam cio lai ti kha nawl kan duh hna. Cun thonghnih le thonghnih kum in nihin ni tiang kum 16 pehthliahmah tein thopuai a kan tuahpiaktu khuakhang laireltu upa vialte cung zongah lawmhnak chim cawk awk ka nei. Hi thinlung le hi ruahnak hi a rak fawimi si lo. Phaisa lei zong a hau, thazaang zong a hau. Hi vialte kan tuahpiak cungah lawmhnak tampi kan nei. Hihi nan i dawtnak le nan i rualremnak kha a langhnak a si. Hmailei ahcun hi nakin hin rianṭuan ding tampi um lai. Kan theih khawh lomi, kan hmuh bal rih lomi tampi um aa tim cuahmah. Atu zongah hin university hi a phunphun zong hi tuahpiak an kan timh. A rauh hlan ah hin computer university le Nipingia ṭekatu timi bantuk kha a rauh hlan ah hmunhma lo an kan zohter cuahmah cang. Cun atu ah khi kan tuak ngam lomi shopping mall timi zong kha khualai phet te ah hin tuah ding in hin a cunglei upa nih khan khua an khan cuahmah i rem rem ngai dawh a cang. Cun Ka rin ka ti ko lai, ka rin zanga aa tummi, ihkhun zanga aa tummi sizungpi zong hi atu in kan sinah a phan cuahmah cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nizan ti ni ko ko ah khan an van kan chimmi cu vanlawng kawrawng zong hi Laitlang ah pahnih tal um seh law cu pahnih cu kanmah nih hin kanmah phaisa bak in kan tuah kho a timi an ra. Khuaruahhar taktak si mi cu kanmah Laimi chungin Le cu hna zong cu khi a vaivuan men si loin a cunglei in khan an van chimh hna i kan sinah khan a rami si. Atu November in, November in hin survey timi va lehla hmasat a si lai i a ṭhat a si ahcun kan ot colh lai i American dollar tan thum in tan nga tan ruk tiang a dih ko lai. A poi lo kan tuah lai. Ti si. Le cute cu lawmh awk ngaingai a si. I annih hi anmah. private in an tuah lai i Falam kha a cozah pi in an tuah ve ṭhiamṭhiam ko lai. Na vanlawng pahnih le pathum vanlawng palawng nei cu zeitluk in dah ṭhat lawmhnak ngaingai khi si. Cu pinah cun kan theih khawh lomi hi thil hi tam tuk um ding a si. Laitlang hi Kawlram i siseh, cun ramdang in siseh a rami paoh nih cu tluk khua ṭha cu, cu tluk ram nuam cu, cu tluk fing le tlang cu, cu tluk iang a neih khawh ning a khua ti a ṭhat tuk a ti lomi an um lo. Um duhnak tuk a si ti si. Le mei a ṭhat a hau an ti, ti a ṭhat a hau an ti, internet a ṭhat a hau an ti. Cu zong cu a tling thluahmah cang. Mei a um cang, ti hi a um cuahmah cang, a um ko cang hi. Cun telephone lai ah hin fiber optic an ti. Atu hi tung a tu cuahmah mi khi. Cucu atu ah hin an tuah cuahmah i kan tawlei in kap khat a ra. Kan kawlei in kap khat a ra, Kalinon kap khat a ra. Khoikalei a rawk sual ah khoikalei kha kan ring lai ti si. Cucu atu i tung a tlu lengmang mi le hri a cat mi kha si. Khakha tung cu a ṭhat lo caah vawlei tampi a pil in kan phum lai i kan tuah lai ti si. Atu a tlumi le a rawk ciami America dollar tan khat kan sung lai. A poi lo. Kan tuah ṭhiamṭhiam lai ti si. Cutin cun khua an khan lengmang lio a si caah a nuam chin lengmang lai, rian a tam chin lengmang lai. Cucaah cun hika a ummi khuami hi kan i dawt cikcek a hau. Pakhat le pakhat kan i dawt cikcek a hau. Acozah nih siseh kan timi kha a zulh khawh kha kan i zuam hna lai. Kan i zuam hna lai. Cu lo ahcun lungthin phundang phundang tete kan neih sual citcet a si ahcun thil ṭha vialte kan sung sual lai ti hi phang ngaingai si. Cun lam le sul zong ah hin an chim lengmang kanmah kan tuah khawh hleimi kha si lo mu. Kan cozah atu a kaimi nih kan tuah ka tinak si lo i atu a rauh hlan in World Bank nih Kaliber, Falam, Hakha, Kankaw hi American dollar tan 10 le tan li in lam a ṭha taktakmi atu i ka ṭia an khinmi hi ka ṭia zoh sawh si. Nylon ka ṭia sawh lo in an chim ning ahcun AC an ti i an tlor tlor a milmil kha atu kum khuapau in thawk ding a si. Cu te hna zong cu kan ca an tuah cuahmah a si. Khakha kan Lairam, kan Hakha, Matupi, Paletwa in Cikha tiang lam ṭha te rak khawh ding zong hi upa nih an khan cuahmah lio a si. Kha te zong kha thla kan cam hna lai i kan bawmh hna lai timi zong kha nawl kan duh hna. Cun Hi Hakha khua hi an rak chimnak ah kan Lai mifim, Hakha mifim nih an chimnak ah Hakha a rak tlatu U Hrang Lung te chung hi an thlacam hi a ṭha tuk i an thlacam khuahrum an biak lio an thlacam mi hi kan mipem daw law kan sathlai daw law ti hi si. Khualtlung daw hnga ti hi a rak si caah atu i khuazakip in a rami Kawl ti lo Lai ti lomi hi an rak dawt hna caah Hakha hi a karhchonak le a ṭhanchonak le khualipi a sinak a si ti an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cun A cheukhat nih an timi cu Hakha cu khualipi cu a si ko lai teh. Zeiruangah missionary pawl an i vuinak hmun pei si cu an ti. A pahnih in a hmaan, a hmaan taktak mi si. Amah belte a zia kan thiam lo ahcun khuaruah hi a fawi te. Thongkhat le sawm, thongkhat le kua sawm kum hrawng hrang ah khan khua pakhat an ṭhancho taktak i kan Laitlang ah cathiam an tam, mifim an tam. Aye, cu hna khua tak cu kan ti. Tahchunhnak kan chim cio, kan chim cio. Sihmanhsehlaw rawk a van i timi, a van i timhnak te cu hitin a si. An tlangval pahnih thum te kha zudi, zuding an hmang i an pumhnak khua, an kalnak khua poah ah khan mingiar an hmang, mivelh an hmang. Keimah kulai zong kha thong kha zakua na sawm se ka kum ma khum ah khan khua pakhat khua ka tawn lio ah lampi ah khan tlangval pa cu hna khua nih cun a van ka tlaih le ka ṭang in ahodah na si na ka ngamh maw na ka thei maw a ti. Ai ka nau kan thei lo, kei cu kan ngam ngam lo, ka zaangfah ko ka ti le a ka thing a ka thing le a ka thlah le. Cu hna khua cu kum sawm ni chungah hin an zor thluahmah ko. Cu bantuk cu kan si sual lai ti ka phang tuk. Cu bantuk cu kan si sual lai ti ka phang tuk. Rom khua hi ni a tla lai lo an ti. Lusei nih ni tla lai lo Rom an ti hlan phuah. Sihmanhsehlaw Pathian bia an ngaih lo caah ni a tlaknak a hlan tuk cang. Pathian bia an ngaih lo caah ni an tlaknak a hlan tuk cang. Zaangfahnak tein u le nau, nu le pa hna, kan Hakha a hmunh peng khawhnak ding caah pakhat le pakhat i daw cikcek a si u. Hranglung chung thlacam bantukin khual khual le mipem daw hna si u. Nanmah mipem ti mang hlah si u. Pathian sinah thla peng thlacam peng a si u. Cuti kan ti si ahcun kan ha khualipi cu a kau chin lengmang ko lai. Mei a ṭha tuk cang lai, ti a ṭha tuk cang lai. Vawleicung nih a herhmi internet a zei paoh a zei paoh a tling cang lai i a nuam tuk hringhran cang lai ti kha kan zati theih bu in thla cam cio sih ti nawl bu in ka bia ka donghter. Ka lawm ngaingai.